Dhansari APHLC CC Committee aro amaipu Mohan Singh Tokbi lapen Arya Sanghopen Hirangke Mai Kang Nipom. Lason sikidam tang pai ni phai thong ke bani lakha kresir kep Dhansari constituency ke parlo Mohan Singh Tokbi APHLC CC Committee amaipu lapen Arya Sanghopen puthot XEM akehai Rensing Bay aphan puthot Mohan Singh Tokbi ahin pen Hirangke thengno pen lamboy ki pipom. Tangti ang tonalam the kilong pon je phan Hirangke thengnu Mohan Singh Tokbi ahin pen kaning je pon alam the pen le nonang ton pen arju pon sina Fransi kardam pajirlo piposi tu media long wang nang kok ma non kedam tang dua ramla constituency lo ladak inut bang hani bengali tu mane non ke dobom ke nitum ke Nagaon district pusila tum chipu sida tum ko son si chipu theglo ladak ke Karbi Anglong area ladak bang ke Karbi Anglong district dua ramla bang ke lasi kening je bang ta lake therak nangi athe pima dak si latum sakuri puno kheti bati puno dak potes dak na chaklan gelatum dak si ke chojun lang benching lok tirthe dak si ke enjoy Karbi Anglong si lasi latum Karbi Anglong nang donde pupa chok latum natum ha Bangladesh pensi bang hadak chidam jino natum ha konade West Bengal pensi bang bulute natum hadak chidam di cholo lasi dak bang ke actually dak ke 6 schedule area pot lake tribal tum phansi ladak ke thik pi la solong leke ladak Bengali Bihari phale long leke thik pi gali dake lasi non tribal tum hanke jitu miadi potta bange timasi pipelun dak me kangton lo lasi pilong lelo miadi potta ke non tribal bange sidake tribal atum phansi potta ra pichoji lepen ke non kedam tang the Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alang litulo 141,346 asan potaron elo pasitu ladage Difu Circle area asi laso potta bangta nitum ke theglong le Difu pa andungarai nitum arjuelo potta ke long ba anu tawi lasi plaso potta koma phansi pima laso mone thandak si mi atheda karbitum potta ke long inutta nitum long puni tum phanang che than nitum arjuelo adungarai miadi potta non ron elo pusi asila 15 August arni si declared ake hai Tuliram Ronghang lasi laso potta kipi pelang ma kona mana phansi pian ma laso bang ni tum chining tum du asi potta bangke la yitu bordering area bangke TFC mi la tribal tum phanan ki athe homoisa klangbom ji rosi miadi potta joti tribal tum phan pipe pulote non ang tan pen ke bang akeche ke be tum bangke son no son inut bahania Bengali tum ason kaning jetap ason klang niko lasi non apor
aprangsi choro lo par pring lo media korte teman ate pini ladak lamangso titum tong so pen pini lamangso mai fanakok lamangso press meet fanakok the bang kala halo je kedam tang Chandrokanto alang li hai STC president lo alang li pen kipak lang pon lamangso news long nok kamasi ningduk la pen ning oi pik la so potak sin nitum APSLC dhon sri aro pen pini lamangso mai ini fanakok lo tasi lamangso amai along mate labangso fresh meat along nakelang dun akorte injir kibi kithi lapen karbiang lo dima sawara tuman astame aprangsi niya klom me kardom pajilo kardom je nilitum ki pudun kan tu mang lahalo alang litum 1986 aring kan pen SCM hang pathek lo amang pathek det pen pinian karbia khai mateng lo so kithi ke jang areng ke so kipu ahemarit kave ahemarit mechikai alang tu cima thadam dema alang li raposan alam kani jedam patumi diga alam kani bangke 244A article ke pavirnoi ki pualang liba lakso 244A article pavirnoi palang li konat pen kama thadam si lamang so alam kani jema pusi ni tum pini thon surya ropen APSLC thon surya ropen lang li phan karju padu athema labang so Karbiang long la pendima so akar I ahem prek 244A article ke iletum hok ane pendai na chisong lo kachas tikom ta la phansi ka kemang puselang tame chiseng lo SCC tame alang tum chir lo mate di SCC autonomous state demand committee pu polotang te autonomous state demand committee palang tum non ke klar dak wai sapen alang tum ke ari churung det lo lake hem prek hang hello la pen hem prek aphan ka li ke dam tangs tame khayang bong khai chipavir karbia khai phan ke pavira phanse alang tul makso song SCC ke cheseng lo pusi nitu ke jong dam lo jastimer nitu condemn dam lo lapan alang lipan athe ki cheng pen pinians tame ka chesong ko anole khayang bong karbi hianang bong che boycott ahem arid me tikai ko ananing kan pen nebang chubirti chubirtona tangka poisa ahem arid asok asang di me kai pilap pavi det non ke chorek chorongna kismar tu ke ansi theglong lo ale tu tangtel hai ke ningduk dema alang litu kona ping kamat thalo la salam kani je alang litu myong si hang helo putang te anu prek phantala salam pu pedet nai alang litu chividro yane alang tu sa song chipa vir jane la non APSLC tum ke hang jo ahok pet ake hang la pen ahok pet pen ka che song along alang litu na kham ke dunji ke arona vel pen awodave la pen nili pudagi Chandrokanto ake hai nangli media anglo chiklang teda sikimelo rad anglo chiklang teda sikimelo athela puson a ot thi nangli ka nije potang te lake jinso chitherak me mi alam pina hey atum an ke aning sentiment lo hempek long nai ji pu si aprak ESC hutame bangko anakar bitum no dak ke ne dala kar bi ane khoidun lablo alang tuhan ke council banda bachari long lo di MLA ta pahailo di MP ta pahailo tatela so hut kopi posi alangli sonalam niye delo non khai kivir popot pikam lo alangli son kaniye ka selang lifani tum condemn lo salam pe alangli fan condemn lo pinrem lo penning duk cipak lang lo alangli Chandrokanto kai la solam kaniye po da sini tum APSLC european ke akto alangli fan ke condemn pik lo salam ke la pe alangli rat anglo dia chang nai la autonomous state article 244A ke hang labang so article chividro nai po alam ke alang ki pu bangai dia chengbak ni athe non ilutum konalo la so jong se angi putang te napel lo kopia article pe lo tum ke hang poke alang ni tame 244A article a men pen alun tame lun selu alang ni se lun tame pinchong lo alang ni tame alang ni se lun tame bondalo te halai kopi por ka banda no alang li ke la pudam lo tang te alang li otke la son kali jat lo usi jong lam muklo ne tum henta nasi alang li pan jasimet condemn lang lo pini bang ni tum kibang athe bang la hello je Chandrokanto ake hai nang li press mi rang lo bangri press ang lo chiklangri radang lo chiklangri nang li tum do join on nang tum claim withdraw no nang tum chi withdraw de SCC pen SCC ta pini ben ma chi pri phone abedan lo pura na tu chi puna nang li la solam kan ye potang te la ke nang li chok che odlo la ke
nilichot kali karbiano di masa rot kenali fan ke nang sai nang koi ta so teng potai ke dam tang bang ko anak khai yang mong kithi ka charbo khai mong kithi do ans ta mela so kes kenali to hane pina kok puda mote har kenali tu si pe thilo utor ma state hempegamen pel anak kar bitu me thia loke ko anak kar bitu nei afan ke hemrin mi kai dam thai loke ta dila so kes kenali to masin pa bona poloke nali tu ke chong thu na tu ke lage murder case lasin ni tungki yong dam makel halo alang li phan phap chin pen la makso rat angnu chidia rat angnu dia chang vek nei pusin ni tum hanglo la pen alang li tum SCC pen chi withdraw det na po pusin ni tum kyang lo la so teng polo tang te alang le so teng sin ye dalo je alang li tum tuliram hang sar tuliram ha khem ta pulo la pen ke dispute ta me alang tum pudam lo hoy to ta pulo polam age chi withdraw ne palam ke lake kona pen lote tan te alang tum ko pie posin te ahok pet uturma state ke hang ke SCC tum bachi pulo bini ke thek dak lo alang lepa alang SCC tomar thek dak lo je totally BJP la alang tum ke lake SCC ke vira lo pura mathana poile tum rara tum ile tum karbiang long lapen ke dimauso di arar tum asta me alang liphan make aso alam make ile tum chini pamelo non ke mangi anis tame alang tum phan ile tum ke por chupi dunji akama velo lapen alang tum ki dunji akama velo alang tum no si ki dun tang te ile tum ta hempre kyang hia song lo pura chima than ya sini ri chek pelang si than sin nam theng tor ko kardom kedam tang pai ni phai thong kebar ni chapra lang so lapen lang chi thing ara datum pherang ke mai ke pha pon bang so pherang ke mai ke pha pon ang kok alam theke kedam tang ja khong pon ni phai in ko aning we ing nam rai kom sa khi atum rongang bong along blank fire ke up ajo khur chudutlo la so puthak lang chi thing mate saphapani bid officer Monalisa Bora aphan ladak pen transfer plot apita puthot stay order ka chiwan det aputhak lang chi thing lapen chapra lang sora tumpen ninggang samse chepak lang pon tangti ang tonaram theke long pon jia phan phirang ke thingnu kaning je pon alam the pen le arju pon sina chapra lang so pen nilito phirang ke muhiram teron nang kilo birta public TV Karbiang long pini pherangke mai mate pherangke korte domang ke hang nang ko kalam the nilitum pini nang ke hang ke lahan lo ladak saphapani angkang long forest bid office to la so bid office in charge alang li Monalisa Bora alang li so bom lo la so do bom lo pena joine nitum rong sor penangan sung nang lo munit pan ka chin ki ga chethan me lai pen po alang li phani tum transfer nang ji pu nitum council ke the ding ke chari tampani dum chuning ri pon lo la so teng ban si dak nang lar pi lo nang lar pi pen alang li phan non bang ke ko council pen ma si stay order ke chiban chulam ben sin tum ning ki pung pen ining kereng no ning ge oi ning gi dup do pen sin tum pini press security man ke hang nang la hello alang li phan ni tum si ni allegation ki piji ning hang do alang li phan first of all ni tum allegation ni piji ning hang la hello alang li duty irresponsible pek athe anarlo baji sipen alang li bang ko ajo baji crazy alom lote alang li hemase damlo nili tum office kinang ji ason kaching kidam nang ji ason dopek te wifi ta alang li fan ching kilong le lapen ahem sini tum kachidam nang na lapen number hini alang li allegation pi ning hang la hello alang li behavior public fund me khang jang dak rong ke the giding tum SGB do dak VDP tum do dak club dum do alang li fan ching ki je than ning hang ta alang li behavior me munit fan aning ka sedeng man so da talang le tuman ki treat lason ke no hectic lapen non alang li phan da ka ko stay order transfer pon that sta stay order che van that po bangani tum ning sam se pin khangyang lo rong safa pani arat lapen japrajan arat lapen dak tebok tera arat an alang li phan ning sam se laposini tum kening jeji lahaya son men selang li phan dak pen terek nang po busini tum council ke chari pon ituma doktor sar tuliram ronghang lapen kithegi ding nomani tum chuning ri la hello alang litum laso ala amateurs alang tum arsik jit pen lang la alang li fan transfer nang pu busi
nili tum strong statement chen pon lo nili ga ning je ji ke do ulang si kami nili an ning je pon pelo nili la soni ason alang le fan election pipensi ning kang sam si alam che paklang ben si nili lam theng ton pon kok lo kadom si frangke botong nomhan take bang po churolo la pendum ke pha teng pen la sikanang sot pini frangke tongkang ne thege la lo ke ramtan la so incident are 20 July ada forest in charge lo bio lo producer Mrs Monalisa Bora ada alang dum forest department adum pen la protection adum alang dum duty lo la ni dum pudin thang da lam lo seta rong along alang le do ke claim kedam chok che det pen pot la da firing da padokok lo so pose rong tumta kopie potna la so karyudani phansi forest in charge la bio phan aryudan la bonta alang le alam kang sam ka vedet na jok se la so ningge public atum pen lam chipu derlo kedan sailo la so pen jo rat atum ning sam se de se alang phan dak pen sabapani nili jurisdiction ar lo se la bid officer sabit ke dulo apose alang li puthot tiklo yon non cho pleng pelang akolang le stay order chewansi akola dak nangge join tang da dulo forester one lo Krishna Rongpha alang li dak do bom lo seta nili tum nang hume melo alang li ako stay order chewan de se akola dak puthot dak incident adim dak gotona nang do den sapani perlo puthot nangge join tu bangke nili tum sapani arat nili SGB lo la pen GB lo dak VDP atum do la pen la dak pro langso sapani rongagora apart apani arat anta alang li phanke chak chelo la dak pen bangke nili tum rad hoye hin pen Karbinglo Tumlas Council forest chairman lo le tum sir Dr. Tulera Mahang Panda Chuning lo pen forest board chairman edom sir Thekramsa la pen dak Bajnang Sorothar MEC constituency sangpi kadom terangpi alang idar pudola la so kam along project ne claim ye phan la ben BDC chairman Panda Chuning lo alang phan project ben dak pen keterek thoye phan nili hin pen ke panwelo tung dum han ka chop pha teng pen alang li tum dak kewang pen alang li tum han suri surya ke ru pi pa jer lo lasi sapapani sabbit angkang sapapani sabbit lo in charge kedobo Mrs Monalisa Bora forester one alang li ka choklem chok chip pi ka join public against alang li phan do pikhangjang lasi kedam tanga chiklo July tarik ingkoi aning we dak sapapani sabbit long bahari aghotna the tandu lasi halaso aghotna teng pen public tum alang li phan complain pi pen dak alang li phan transfer at lo transfer at pen a phi alang li within this days angbong alang li stay order che one pen dak ke dui phan si alang li kabori lasi dak sapapani arat sapapani la pen japrajan arat tum achi sot alang li phan ni kang sam awe la pen ako judi Monalisa Bora judi dak sapapani sabbit long ako sewang tu pen ako du thu wek ji pulu pulu dang te dak pini pina incident dokok pulu dang te Mrs Monalisa Bora si ada chenang po la pen ako Dr. Tuliram Ronghang la pen forest board chairman sir Thekram sa phan sita me suningri lethol la je Monalisa Bora phan suspend pivek nang ji la pen dak pen akhelo transfer vek nang ji lasi nililam the pading oilo kaningge tum dolang pot anut kapek tule paninggi thuna kardong